Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama kayat nati agpailinga di tinaga na Kathy. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nariribok ti pamilyak. Ket dayta ti pakariribukak launay. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Kathy. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ramil, ikanak man iti kwartam. Amukmet kat akaalam lang iti sweldom iti kalman. Dawatan ti sweldo ka nagkarpintero iti kalman. Ay sana mabalin. Ada pangaramatak iti dayjay. Taan niya ko mati pangaramatam ngay. Mapanmula ang inom, akaduam dagiti barkadam apadam mamamartag. Sige kuma. Pangaramatam ko mamait. Isugal mo lang. Ha? Sumardin kayo man, tatang. Nanang, sana ka makakonsentrate iti aramidag. Gaputan na ariwawa kayo mat. Ay, dayta nalaing amam ti pagsardengam. Dumaw-dawa takit ti sweldo na. Ngam di nakit din kayat ti mangtad. Anuam ko mati kwarta. Sayang lang ti matgedak. No isugal mo lang. Ay, Huston, sumardin kayon. Makarangrang kayo. Anya ka di ti mapaspasamak kan ka, Kati. Apay atap-tapayam day taulom. Nasakit ka di? Wan nga Ruth Mary. Kasano, nagrigat lang nga rodan ti ipapaarami ti professor tayo. Ad damat amarigata na. Gaputan nariribok mo ti balay. Iso ad dituyak man laangan nga activity no mabalin. Ay, kasta? Ay, kaasi kamot nga rod, friend. Madlaw ang mais-stress ka. Sige, dito'y kapay lang nga rod. Oray siyak, saan ko pa'y analpas ti papa aramid ti professor tayo? Iso ad dito'y talaangan nga aramidan. Agyaman na ka. Ay na, sapay marigata na ka talaga. Idi pa'y kumarabi analpas ko daytoy. Nga makadisturbo ngamin dagiti kabalay ko. Bangtad ka man iti kwartam no, Kati. Anya, awan kwartak manong. Pagpletik laang ama pan iti pagadalan daytoy. Nag-iimot ka matin. Ala, itad mo la kanya kung dayta pagpletim. Anya nga iti pagpletik no alaam mo't. Ay kumakamu kang agdiskarte Pay-pay lang amin nga agadal ka. Kundi adal ka. Di ka pay lakag sardeng. Tagsapol ka iti pagtrabahuam. Oo, nay kamutten manong. Iso nga rod nga igagaod ko ti agadal. Tapno maadda anak tomat iti natalged apanggedan. Ita, kaslop upayan nakpay? Awan magana mo iti dayta adal-adal. Gastos la dayta. Sumardeng kalangan. Ika manggad. Iti kasta. Ada mo pakairanudan kan ka. Saan la ti aggas-gastos mo ti amaw? Nakaumay kamat katay kaanakan. Anya ti maipay ko kan ka. Kenapay analiday ka. Ko uncle, umayak ko mamangibaga iti pagpletik ama paniji pagadalan. Inalang amin ni Manong Ivan ti kakaiso na kwarta. Dajay ko mati pagpletik, pinilit na ngay nala. Ay naglukon day di akabsat mo. Ay barumbado talaga. Kasanumat nga main. Saan man la mabagbagaan dagiti naganakyo. Ay, ala, mabitlaeng. Tainak mangala iti kwarta iti silid ko. Agyaman nak uncle. Ay, isungarod anapanak nakitangdan iti kalman. Tapno lang ada aramatek ngam inalakit din ni Manong Ivan. Unay kat nga mainan day di akabsat mo. Di kit di agtrabaho, tapno maadaan mat iti bukod na kwarta. Dahil tala makiin-inumot nga may aramiden na. Ay, nagpadaan da iti amayo. Wan nga rod, uncle. Ay, no adadala nga ta iti sangwanak. Amangan no nakabil ko. Ha? Salbag kiti tikas ti abyan. Naabakak manaw ni tisugal. Anyamat din ni Nanang. Ay, sumanaunan. Imbag itay awan pay. Tawan ti mangmangag ko. Sapay kayat ko kumati agina na. Gaputan na banlog at iti pagadalan. Salbag kit day.
Ay, di na pa'y nagluto iti makan mo. Anyamot din. Ay! Sapay nagsakit ti ulok. Ay, kate, adda ka ka din. Itayak pa'y laasumanaw dito'y. Ngam di ka matla rumwaran di ta silid mo. Tain ka kumaagluto iti makan. Wa, nanang. Itay pa asimang petak. Ngam nasakit ti ulok. Kayat ko ti agina na. Ay, inka pa'y agluto. Sakbay nga aginanaka. Tanay, mabisina. Anya kayo nanang. Paglutuan dak. Idinto ta nabambanugak. Imbag ka na kayo at anapan kayo laang nakisugal. Ay, di kan agreklamo. Aggunay kakit din. Lando, umayak man pa'y makipangan diti balayo. Awan ngamin naluto ang makan iti balay. Sa anak ngamin ang nagluto itay. Gapot ang maladaw ako niti klasik. No kasta, saan ka nagarmusar kaanakan? Saan, uncle? Agap apuraak ngamin. Iso ano adda na bati ang makan dita. Mabalin ka di ang mga anak, uncle. Talaga ngamin amarik na akong tibisin ko. Ala, kaanakan, umay ka dya kusina. Adda makan ijay. Adda pa ijay tidak-idak sapa. Ken adda pa ilutlutok apangal dawak. Ay na, agyamanak manin, uncle. Imbag laangan ta nakasaysaya at kayo kanyak. Mabainak paikit din kata kayo. Awan rumbang apagbainam kaanakan. Awan sabsabali ka data. Kabsat ko ti amam. Isuan mo addaman masapul mo. Ibagam laeng kanyak. Sa dino ti papanam kate. Mapanak makitang dan, tatang. Iti kasta, adda allowance ko inton Lunes a sumrak iti pagadalan. Inak agdalos iti balay da ang Lando. Isupay ti itid na kanyak. Ay itin mo kanya ka, tidaddo maamat gidam, wan? Ay, uray siya. Ikan naktumot iti kwartam, kate. Ni, apay ngay adawatin nyo ti matgadak, nanang, tatang. Saan dak lang arudan ang maikikan iti allowance ko. Ita, dawatin nyo pa'y laang mo ti matgadak. Sikan ngamin anita. Siyak lati dumaw-dawat ngam dumawat kamay. Siyak lang ti kan ni katay. Ha, naglaing kan ngay. Anya kumaaga po nga ikan nakati anak ta iti kwarta. Kat agad adal pa'y laang. Ay, kate, siyak ti ikam. Sana balik. Tabasit mo't laang tidawatan. Dalpas kamat gaya man ang nagdalos kaanakan. Wan, uncle. Nalpasan, saan mat ang narigat adalusan dahi ti balay mo? Gaputa siksika laang matiag nanaad, uncle. Saan kamot ngamin ang nangasawa? Ay na kaanakan. Saan ko na nasangot tinangasawa? Kaputa nagabrudak mat iti mano atawan. Wan nga rod, uncle. Sapay ado mo tinaurnong yo, iti nagabrod kayo. Iso na lang taawan mo't pamilyayo. Saan na balay kaanakan? At da kamat apagad adalag. Kaslasikan ati anak ko. Agyaman nak uncle. No saan aga po kada kayo? Saan ako maitang agad adal? Kate, ayan nga'y tinatgadam. Di mat kunak nga ibingayan nak. Ay, saan nanang? Kasapulak ti kwarta iti pagadalan. Iso pasensya kayon. Nagimot kamutain. Awan pa'y serbim amang banggad. Tadi kamut magtod iti kwartam. Ay, saanak amangtod kada kayo, nanang. Gaputa inted ni Uncle Lando daytoy atangdan ko ang nagdalos iti balay na. O sarak daytoy para iti panagadal ko. Aho! Adula amin day nga adal-adal. Ay na, kate. No naimot ka kada kami a pamilyam. Saan kantaw nga agbaligay kada giti arapaap mo? Ha? Di ta ka man langay. Husto daytan apa nagsangsangit mo, friend. Bay, am asawan dagiti dadakkel mo ti kayat da nga ibaga. Ag-focus kakit di iti panagadal mo. Ang yaman iti panang patpatibker mo kanya, Mary. Naimbag lang ang tada ka akasingadan na pagayam ko. Eh, syempre Kasta talaga ti agpagayam. Agsindaranay, no adda pagkapuyan ti tunggal maysa. Ken, no adda pagdaldalana na panubo. Iso ano madagdag sinan ka?
I-open mo lang ang kanyak. Iti kasta, lumag-ante barukong mo. Ay na, kate ka na kan. Itapay laeng, kablaawan kan. Gaputa may salangan at awan, agturpos kan. Uy nga rod, Uncle. Nagdaras nga rod, ti panaglabas ti panawan. Agturpusak matlaangan iti kursok. Kat gapo dayta kada kayo. Agyaman akmet ka anakan. Gaputa impamaysam ti panagadal mo. Nupain nariribok ti pamilyayo. At least, saan anasayang tinagastos ko iti panagadal mo? Jakmat itulok ama sayang Uncle. Iso asinaysaya at ko at talaga ti panagadal ko. Ay na, nakaragragsa ka kaanakan. Gaputa ure awan pamilyak. Adda kamet nga imbilang kun nga anak. Kat ita, agturpos kanton iti kursom. Wan, Uncle. Kat, syempre, isagot kunto kada kayo ti baligik. Kahit, amo ka din dananang kantatang mo, ti may papan iti panagturpos mo. Saan pa, Uncle? Saan ko pa nga imbagbaga kadakwada? Kan may saan damot adamdamagan ti may papan iti dayta? Tila ang bisyo da tinapatag kadakwada. Nay, ada ka madgamit iti balay kate. Wan manong, sangsangpot ko lang ang anaga po iti pagadalan. Aya? Ay, welcome. Ada kwartam. Apay ti kwarta, pangaramatam. Gumatangak iti mainom ata kayat kung harod tiag shot. Lading ita, ngumawan kwarta. Kan may pag ginom mo matlagayam ti dawatam. Anya ka matin? Itak lamanan adumawat kan ka? Pabainan nakpay. Kati, umadanin ti panagturpos tayo. One friend, nakaragrag sa kaklaunay. Gapot ka maodyanan na, makalpasak matlaangan iti arapaap ko a kurso. Kat gapuday ta ka ni Uncle ko Lando. Naimbaglangan tada ni Uncle mo Alando ang naggastos iti panagadal mo. Day tamat nga ro ti pagyamyamanak, friend. Gaputa tinultulungan nak ni Uncle Lando nga aging gaita. Kat ita, taumadanin ti panagturpos tayo. Isantun ti mangimarcha kanya. Wala. Kayat mo asyak to ti mangkuyog kan kaintun madanon ti panagturpos yo kaanakan. Wan, Uncle. Kat sapay kumataw manugot kayo. Kayat kulaunay kaanakan. Amangan mat no adama ko na dananang kantatang mo no siyak ti mangkuyog kan ka. Iso anasaysaya at matlaeng no kasaritan pa'y ida. Ala nga rod, Uncle. Bayan nyo. Kasanitak to ida. Wen kaanakan. Gaputa ure anyat mapaspasamak. Pamilyam latta ida. Ay na, agturpos ka gaya mon anak ko. Wan, nanang. Katiplanok, ni Uncle Lando ti mangkadwa kanyak inton madanon ti panagturpos ko. Iso ti mangimarcha kanyak, ti kayat ko asawan. Ay kasta. Ay, mabalin mo't lata, anak ko. Kanrumbang laang mo't ani Uncle mo Alando, ti mangimarcha ken ka. Gaputa isukat nga ron tinakakaam mo ang naggastos iti panagadal mo. Husto ti kuna ni nanang mo anak. Saan nga agsakit tinakam may? Mo ni Uncle mo Alando ti kayat mo amang imartsaken ka into nagturpos ka. Agyaman na, takas tati kunayo, tatang, nanang. Ngano kayat yung matlat ta adarayan ti panagturpos ko. Mabalin yung matlat ta ti umay. Ay, kat, anak ko. Ay, umay da kan tumot buyaan nga agmarcha. Nukasta, imanugod dagiti dadakkel mo, asyak ti mangimartyakan ka inton agturpos ka. Wan, Uncle. Kunada.
Asaan ka nung agsakit tinakam da? Gaputa da kayo mo tinakakaam mo ang naggastos para iti panagadal ko. Ay na, kaanakan. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Kan kas iti kanayon ko nga ibaga, imbilang kamaten akas anak ko. Gaputawan kat nga rod pamilyak. Uray siya kang kun. Imbilang kayo kas amak. Kat agyaman nak. Gaputa nariknak ti pamatag kada kayo. Asaan ko apulos ang nariknak kadagiti dadakkel ko. Fred, anyang iti planom ita? Agsapolak adagos iti panggadak, friend. Kayat ko nga dadagos panggadak. Ay, agpada nga rod. Oray siyak, agsapulak met adagos iti trabaho. Diyak kayat ti agtambay iti mabayag. Oray siyak mat a friend. Saan ko akayat ti maikan iti balay? Nang runak at nariribok latta ti pamilya. Adagaya man panggedam, ading ka. Naimbag ka pa di adal kan. Adayon tinagteng mo. Manong, oray adayo tinagteng ko ako nam. Ta siyak lata daytoy. Awan tinagbaliw. Siyak lata ni Kathy akabsat mo. Ay, kate, anak. Oh, tatang. Apay mo tinakas ta tilangayo. Wano, ada ka di madi, arikrik na inyo. Kwa awan, anak. Iso na laeng ta, mababay na ken ka. Gapu iti inararamid ko ken ka iti kalabas. Saan da ka pa'y tulungan iti ginasgastos mo, bayat ti panagadal mo. Dawatan da ka pa'y iti kwarta. Saan nyo na panunutan dayta, tatang? Tinapatag. Nakaturpusak iti panagadal ko. Kan, adda pa yan natalgad apang gadak. Pakawanan na kami kumakadagiti nagkurkurangan mikan ka, anak ko. Wan, nanang. Nabayagan ang napakawan kayo. Kat pangasiyo kuma, tagbalbaliw kayo amin. Para matladay ta, kada kayo. Nagbalbaliw dagiti kabbalay ko, Mr. Lonely, iso anaragsaken ti pamilyami, ket addaanak met itan iti panggidan. Tultulungak met ni Uncle ko Alando, kadagiti masapsapul na, gapu tagkapsot meten. To'y pagayam mo, Kathy. Kathy, pagayam ko, agyaman nakiting ka pa ng ibinglay iti kapadasam. Ket idawdawat ko, asapay la kuma, tagtultuloyen ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Ket nasayat met, tasaan mo lata malipatan na tulungan ni Uncle mo. Nga iso, tinang paadal ken ka. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Kathy. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.